Sheshenine ya Kameme TV. Moeti worire nduri he. Kaitire kindu man. Mundure bia. Onu akune gotindira tondu tonini. Sari ngoro ni gukwendaga njuge. Patuka muthoni wakwa. Urira ha giconoko kiugwa kwa muci. Athoni ariku. Igua kuriganirwo tangiri. Mutumia wakwa mburi ajeta twarie cia wendo witu hamwe na ciana ri Ndungituikanie onyonagie matharao ngirite uguo ta kirimu. Muoi ndakora wale pirao yako Kamau ndukana riaja. Wewe ni ndiriaga nja. Biashara ni nagucithia Jehova. Itho wajenga niki. Na ithe fatati biashara ko ni rarehe pesa. Mundu athioke na mwendwa wake. Nigetha turute mawira macio mothe twi hamwe. Kameme TV. Bamba mbaya Nimekendalega kolenega kwenda ajenda tasiringi na ndonyoneo Keke undaigwa neke ndaigwa aregwa ya kaino kenya nyina venga venga nisokura Girl, I wanna stop this cultural diffusion. Every little bit gonna be alright. Kameme TV. Sheshenine ya Kameme TV.